mei puna. Aluna kiluang mai kung e na duam zau mo tai phang mang lang aluna kiluang la. Aluna kiluang oi zam ka khapui zau zuan lang bam kual. Pungling an, an tu pui lam di lau ni. Nam zau bam kai la zau zam lau kai zau. Pungling sian guay ni lai tuang ham nang zau zang khang za gay mo lai. Khia lam tu kiluan na pal dal khou lui zang khou mo lai. Pungling sian guay ni lai tuang ham nang. Lan da ting tiam the. Sian guay ni kakhou mang lual nai anai dandi zau puang bung puang ngaluan lang zang lang anai lung la tei la tam du khou mo na hian la bu nai dau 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 sa mak nang. Tharamei tho. Taiphai luang hian. Ai Ruangmei rui lead thiu rana pazei rou puni. Kumna meic guaymei na, tingthau cham ra rana mei pazeimei khou hei, kai meic peyna pazei cham rou khang twna, zaenghuayna tithay bam o. TRC, Ravgay Ruangmei Kairuangmei tei, kaganv para rou khang twna zaenghuayna tithay bam o. Asei zam program zam khammei swna, pazeimei program khou hei, pazei rou nimei Kairuangmei na, RCSDU, Ravgay Ruangmei